laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Mawdu yewtere meɗen nden hande ko fi timmode moƴƴere. Yewtere meɗen nden hande e nde ɗo ñalande juma hande ko nogay lewru porto ndun ɗum woni novembre 2015. joni haray si mawdu yewtere meɗen nden hande ko husnul khatima fi battane moƴƴe. haray nden toɓɓere ɗon hinde fecci pecce tati en yewtay ko honɗum woni husnul khatima, yewte misale ko mise ko honɗum homɓe wonno ɓe Allah subhanahu wa ta'ala arsiki sifa ɗum e laawol ko honno ɗum kadi wawata heɓorde e ballal jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. si ɗum ɗon gasi inchallah haray ko ɗum ɗo woni pecce e nder toɓɓere nde wonɗen yewtude nden inchallah. si ɗum ɗon gasi haray on tuman wodi goɗɗo gadi ko holloyten inchallah. haray ɗen wiya inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. faman yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. نحمدك الله سبحانه وتعالى يا من لا تراه العيون ولا يصفه الواصفون ولا تخالطه الظنون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر ويعلم مثاقيل الجبال ومكايل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. يا من لا يواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. ونسألك اللهم أنت المستعان وإليك المستكان. ونصلي ونسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. haray miɗo wi'a musidɓe julɓe kala ka wonirɗon meɗen salmina on salminagol islam. meɗen wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. haray o musidɗo mo wonɗo yewtude ɗo ko Ousmane Ahmad Diallo woni inde nden. haray ko jangana kujo e jangana kuɓe moɗon wonɗo nawdude ngal allowal ɗo yeeso moɗon darten ngal en fo si tawi woodi ko falje toon ɓay haray en feƴƴa faljude en feƴƴa yejjutugol haray en fof faljitidiren. si woodi ko hawrodiri e ko woni sawaba e muɗum haray ɗum ko immorde tawfiqum min Allah subhanahu wa ta'ala. ɗum haray ko Allah woni ko hawrindinen e muɗum hina wawgol meɗen. hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo taw haray yewtere meɗen nden taw ko sabu Allah, yo taw hara kadi ko wona yewtirede ko sabu Allah. onon wonɓe heɗade ɓen Allah yon heɗor sabu Allah. tawa en wawa naftorede ko woni en wawa naftorade ko woni nder muɗum e moƴƴere. hara hina wigol tun yewtere nden hinde moƴƴinike ma nde labama ɗum ɗon ko Allah moƴƴinta. kono haray nafa waaju e nafa yewtere fo l'islam haray ko woni nafoore muɗum nden ko si tawi en nani ko woni ton ko moƴƴi kon en hutori ko woni ton e kambaji jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. woɗɗitoɗen toroɗen Allah yo wallen woɗɗitinagol e woɗɗitinan e muɗum. haray ko ɗum woni hiɗen wiya bismillah. haray awalan hiɗen yewta ko wiyete husnul khatima, moƴƴugol timmode. ɓe wi wo ko woni moƴƴugol timmode husnul khatima huwa an yuwaffiqa al abdu qabla mawtihi lil ibtiadi amma yughdibu rabbu subhanahu wa tawbatu min adh-dhunubi wal ma'asi. haray ko wiyete moƴƴugol timmode ko nde Allah subhanahu wa ta'ala hawrindinta e jiyaɗo o, yani nde Allah subhanahu wa ta'ala newnanta jiyaɗo o woɗɗito kala ko tikkinta mo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. o tuuba o rutto o pottito e ɗin bakkatuji ɗon e ɗin geddi ɗon. ɓaawo ɗum wal ikbalu ala ta'ati wa a'malil khair, o fewtita e ɗoftagol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e huwugol moƴƴi yamiraɗi kadi. thumma yakunu mawtuhu ba'da dhalika ala hadhihi al-hali al-hasana. haray o toro Allah kadi yo taw hara mayde nden wona e dow o alhaali moƴƴo mo wuuri e mum ɗo. wa mimma yadullu ala hadha alma'na ma sahha an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha arada Allahu bi 'abdihi khayran ista'malahu qalu kayfa yasta'miluhu qala yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mawtihi. rawahu al-imam Ahmad wa at-Tirmidhi wa sahhahu shaykhuna al-Albani fi silsilati sahiha.
ɓe inni wondema haray ko tindinta e oɗo ma'ana mo wonɗen yewtude muɗum ɗo koko selli e imam Anas bun Malik yurmede Allah woni makko o wi nelaɗon sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki si Allah subhanahu wa ta'ala fananama jiyaɗo makko on moƴƴere o golliraymo bimana o gollitiraymo ɓe wi e nelaɗo ko honno Allah subhanahu wa ta'ala gollitirta oɗo neɗɗo nelaɗon o maaki wondema Allah subhanahu wa ta'ala hawrindinaymo e huwugol golle moƴƴe ko adi o mayde haray ko fillani o hadis ɗo ko imam Ahmad e imam Tirmizi haray Sheikhna Albani o waɗimo ka silsila makko ka senuwol makko sellugol e defte ɗe o wiɗi ɗe wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo meɗen o kadi sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki idha arada allahu azza wa jalla bi abdin khayran asalahu qila wa ma asaluhu qala yaftahu allahu azza wa jalla lahu amalan saliha qabla mawtihi thumma yaqbiduhu alayhi rawahu Ahmad wa sahahu al-Albani fi as-silsilati as-sahiha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki si Allah subhanahu wa ta'ala fanalama jiyaɗo moƴƴere o udditanaymo ɓe wi asalahu ɓe landi ɓe wi ko honɗum woni o asaluhu nelaɗo ɓe maaki Allah subhanahu wa ta'ala on udditanaymo golle moƴƴe tawa o golle moƴƴe ko adi o mayde Allah ƴettitanmo e dow ɗum kadi haray ko fillani en nde yewtere kadi ko imam Ahmad e Sheikhna Albani o waɗi ɗum ka silsilatu sahih wo haray noon no wodani o timmode moƴƴere ɗo ɗum haray no wodani ɗum mandeji minha ma ya'rifu al-abdu al-muhtadar inda ihtidarihi ko de jiyaɗo o andata sanga hewti tawata ko ɓeweta kon mayde hewti loko ƴere bimana hewti ka o ɓuri e fellutude hande kadi ko mayde ɓuri mo sutade di gurnan ɗan wa minha ma yazharu linnasi haray hino ɗon ko feñanta yimɓe ɓen e oɗo neɗɗo amma al-alamatu allati yazharu biha lil abdi husnu khatimatahu haray no jeeya e mandeji sellanay ɗi neɗɗo fi moƴƴugol battane makko o hiɗen andi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hino torotono ko wiyete ko battane moƴƴo hiɓe yamira enen kadi en toro ɗum haray ko nde Allah on weltinirta neɗɗo o wela e demo o yiɗamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala o jojjina kadi ɗum woni o tabintina kadi teddugal makko e ɓural makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e dow oɗo neɗɗo wono Allah subhanahu wa ta'ala dalirani en ka deftere makko teddunde aya 50 suratu Fussila jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o dali innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o dali o wi no ɓen wiwɓe kañum dey ko jeyɓe konko Allah bimana hina wolugol ka hunduko tun ka karaho tun bimana ɓe gollugolle hollugol wonde makko Allah jeyɓe ɓe ñiiɓi e dow ɗum kadi haray ɗen andi oɗo aya hino ara sellingol mo kañum kadi bimana sembingol mo ɓayɗen andi landitataki sino selli dalo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala sembingol ɗum ɗo gorko goo arno ka nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi ya rasulallah qulli fil islam qawlan la as'alu ahadan ghayrak waki o inni wo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam miɗo faala e yetolan ka nder l'islam konngol ngol tawata mi landota ko goɗɗo goo si wona an nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makani mo yo wolu ɗiɗo konguɗi ɗiɗi pet fanɗuɗi ka yewtere yaajuɗi ka mana ɓe maki qul amantu billahi summa istaqim wi'u mi gomɗini Allah hoti ñiiɓa tabita e konko gomɗinɗa tabita e konko ñiiɓuɗa konko wiɗa gomɗiniɗo ñiiɓa e muɗum ɗum ɗo ko diina kamil musidɓe julɓe haray ko diina timmuka nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yeeti oɗo gorko sabu si a gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala wonde kala ko heɓuma ko immorde ka Allah kala ko wopunoma hari Allah hoddirano ɗum hewte kadi hiɗa wotini jomiraɗo subhanahu wa ta'ala de ko huuɗa ka aduna ɗo wo ɗuuɗi wo fanɗi wo e rawni wo ɓawli wo no foti fotude o jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kañum dey o wi ɗum hino winda e deftere o landitoytoma ɗum a ƴewto yeyto ɗum antigue e hoore ma ayiyo yey ɗum ka talkuru golle ma moƴƴe maka golle bonɗe si tawi ko bonɗe wonno Allah dandu en joni noon haray si tawi neɗɗo o gomɗini ɗum ɗo o hoolike wondema so maayi ɗum ɗo pelle to landitoyte yeeso jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haray ɗi konguɗi ɗo ɗiɗi hiɗi fanɗi e yewtere kono hiɗi ɗuuɗi e ma'na
sen firiɗi ha jangowa joni musidɓe julɓe en wawata lannude sabu noon ko konngol ɓurɗo teddude e nulaɓe e ko okkaɗo kadi wiyeteɗo ko wiyete ko jawami'ul kalim bimana moftugol konguɗi moƴƴi konngol seeɗawol kono hara mana mugon hino yaaji. donc ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi ɓen wiɓe ko Allah jeyi men ɓe ñiiɓe hoore muɗum Allah wi malaika ɓe jippoto e dow maɓɓe nde ɓe maayawo e si ɓe hewtiga kaburuji wo ɓe inna ɓe Allah takhafu wata on hulu wala tahzanu wata on suno kadi wata on suno ko accuno ɗon ɓaawo wa abshiru bil jannati allati kuntum tuwadun weltore oɗo aljanna mo anduɗa ko arduhu samawati wal ard plafond makko on yaajeni makko tun ko hakkunde leydi e kammu Allah wi weltore oɗo aljanna mo anduɗon ko oɗo wonno ɗon hiɗon fodaneno ko wonno ɗon ko aduna ɗum noon haray ɗum ɗo hino jeeya e bishara welɗo no jeeya e weltinede fotunde wa hasil bisharata takunu lil mu'minina inda ihtidarihim wo o bishara ɗo o weltinede ɗo hino wonana julɓe ɓen hino wonana neɗɗo gomɗinɗo sanga hewti mayde nde e ko wana noon kadi so hewti ka kabru makko yo Allah dando en lette kabru haray neɗɗo o si weltinirama ngol ɗo konngol gila woni ka kabru makko haray yo andu ko woni yeeso to kon ɓuri moƴƴude sabu na noon hiɗen andi ko woni e wiyete ngay ka kabru ko hulɓini yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ɗum ɓe wi wo sayyidina Usman kanko radiyallahu anhu hari si fi aljanna wolama o bojjata si fi yite wolama kadi o bojjata kono si fi kabru wolama ayi o fesa ha gomɗi ɗin ɓuɓɓina waare makko nen ɓe landimo ko fi hon ɗum sayyidina Usman waɗanta ɗum o wi ha min de mi nanino nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maka wondema o kabru ka ngayka ka fokkita bani adama fokkitani ɗo ko awwalu manazil al-akhirah ko goote ko premier e galle ɗen ko arande e galle ɗen ka l'akhira noon si tawi ɗon moƴƴi haray ko woni yeeso ton kon ɓuri moƴƴude si tawi ɗon boni musidɓe julɓe haray ko woni ɓaawa ton kon waɗi ɓuri bonde ɗum noon Allah dandu en haray ndaare o tafsir nde yewtere ɗo ka deftere tafsir ibn Sa'di e mujalladu makko mo waɗi e page 1256 ko wano noon kadi wa mimma yadullu ala hadha aidan ma rawahu al-Bukhari haray no jeeya mum kadi ko haray no jeeya e muɗum kadi musidɓe julɓe ko wawata sellinde ɗum ɗo ko imamul Bukhari imam Muslim filli e hadise an ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha qalat qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wonde man nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah فقلت يا نبي الله أكراهية الموت فكلنا نكره الموت فقال ليس كذلك ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته أحب لقاء الله وإن الكافر إذا بشر بعذاب الله وشخطه كره لقاء الله وكره الله لقاءه نعم ko wana noon kadi musidɓe julɓe haray oɗo hadith mo yumma meɗen Aishata ummul mu'minin sonnajo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makani en wondema nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki kala on weltorɗo kala on yiɗuɗo hawroyde e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala Allah kadi haray no yiɗi hawrugol e makko ko wana noon kadi ɓe maaki kala on añuɗo hawrugol e Allah kañum kadi haray no añi hawrugol e makko wo men wi e ko año nelaɗo Allah akarahiyatul maut fa kulluna nakrahul maut ɓe inni e ko añugol mayde nden ɓe maaki si tawi ko noon ɗum hara hen fof ɓiɗen añi mayde ala yiɗuɗo mayigol sen yiyano nde mayde musidɓe julɓe hara nde ganduno ko wonde tuma nde arayno ma ko honto nde yiyeteno ma ko simi rewino ɗo mi fottayno e mayre ngol lawol ɗon ene ɓayno rewale maggol kono ɓaynon haray hina ɗum ko Allah wi en ko innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum ko nde mayde nde wonɗon e dogude ay o andi pellete en yiɗa en doga e woni o wi ko yon fambude nde hawray e moɗon ɗum goɗɗo wawata nde suuɗade a wawata mahude ha nde ronka natude a wawata sokkude ha nde ronka sottude a wawata irade ha nde ronka irtude a wawata ƴawde ha nde ronka hewtude haray koyen andu ɗum ɗon koko habbi en ɗum noon nene Aisha ɓe maaki e ɗum haray noon awa fof no añi mayde o nela sallam faqala nelaɗo maaki hina noon fiyake on yo Aisha ko woni gomɗinɗo o si o weltinirama yurmede Allah nde e yarluye makko on e aljanna makko ko woni ton e weli e foti tawata sifa mum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sifike ha tawata hattirde sifa gongol
tawata ka hakkil yowo seeɗa ɓay harena ɗon hatti ko ɓe maaki ko fiha ma la aynu ra'at hino ton ko yitere yi'aali fi muɗum e futude wala udhunun samiat nowru kañum kadi wawali heɗade e musique ji e ko foti ga nder aljanna musidɓe julɓe wala khatara ala qalbi basharin qat wawali kadi jippade e ɓernde bani adama fi aljanna no fotiri ɓe maki noon haray oɗo aljanna si allah subhanahu wa ta'ala weltiniri ɗum ɗo neɗɗo e heɓoygol oɗo aljanna o yeetama ɗum ɗo haray a habba liqa allah kan kadi haray mo yiɗi hawroygol e allah ɗum hay so wiyama maynden mo andi kanko o ɓurama e fellitenede allah subhanahu wa ta'ala holli mo saga ƴettata ruhu on ka fokkiti ɗon koye galle fotude wallahi musidɓe julɓe haray oɗo no yiɗi hawrugol e allah ko wana noon kadi kefeero o bil axe oɗo ko opposité oɗa kefeero o kañum kadi so o weltinirama hollede lette jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e tikkere jomiraɗo subhanahu wa ta'ala gila ka gaburu o fuɗɗama lettede ɗon o hollama kañum kadi daɗɗude makko ka yiite si dargal ngal darike kadi si yahoyama kadi ko tongo fokkiti oɗo kari ha liqa allah oɗo aña hawrugol e allah o wiya ɗum wata ɗum marsu kanko wata o maayu ma déjà so maayi wata tawara kadi o immintinoyte ko ɗum woni firo yewtere nden kadi noon si oɗo ɓe inni ɓayno oɗo kañum kadi haray no añi ɗum allah kañum kadi haray no añi hawrugol e oɗo kefeero allah dandu en jeeyede sifa ɓeɗo wa qala nawawi rahimahullah oɗo ceernajo o wi yurmede allah woni makko o wi ma'na alhadith wo ko woni bi ma'na yewtere nden anna almahabbata walkarahiyata allati tu'tabaru shar'an hiya allati taqa'u inda an-naz'i fi alhalati allati la tuqbalu fiha at-tawba ceernojo o maaki wo ande ko wiyete yiɗugol ngol ma ɗum añugol ngol taskagol yewta fi mum ka sharia ka deftere allah bi ma'na ka sharia ka lawol ka allah subhanahu wa ta'ala shar'ini ɗon wo ko ngol wonay ngol saanga tawata wonkikin hino ɗofeede iwra e ɓanndu ndun e on alhaali tawata si woni ha tawata wonkikin hewti ɗon musidɓe julɓe tawata on saayi ɗon tuububu e jaɓetaake tuububu e bani adama no nennana hino newnana no jaɓana tuububu ye fanni wonkikin hewtaali ka loko jere ka tawata hande kadi ko maynden suti ɓuri e fellitede ndi gurnan ɗan on saayi ɗon si tawi ko on saayi ɗon neɗɗo o wi o tuuba e rutto ka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haray marsoyta wo ko on alhaali ɗon wona yewtede fimum haythu yankashifu lhalu lilmuhtadar tawde noon on saayi ɗon neɗɗo o wonɗo e alhaali mayde o hande kadi ko wirniɗo kon fof feññinantemo kanko haray mo renti alhaali lahara on joni ko woni o wawata wolude o wawa yiltude hoore makko kadi wa yazharu lahu ma huwa sa'irun ilayhi feeñanamo ka o woni yahude ɗo ko ɗum ɗo waɗi haray oɗo si o tuubali neɗɗo oɗo si o tuubali ha hewti ɗo musidɓe julɓe haray allah danɗon hewtude ɗon hara tuubali haray ɗo kañum kadi ko bone wonande neɗɗo o ko wano noon kadi no jeeya e alamatiji husnul khatima heewɗi musidɓe julɓe haray janngoɓe ɓe yo allah subhanahu wa ta'ala yurmoɓe ɓe jippinani ɗum e ɓe jippinani en ɗum e nususuji heewɗi no jeeya e muɗum neɗɗo o nde o maayata tawata ko nelal sa sallam makuno kala on mo sakkitorde konngol mum woni ko wiide ko la ilaha illallah ɓe maaki dakhala aljanna qala li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna rawahu abu daud wa sahahu al albani fi sahihi abi daud ko wano noon nelal sa sallam ɓe maaki wondema kala on mo sakkitorde konngol mum woni ko wiide ko la ilaha illallah bimana reweteɗo e gonga ala walla rewowo ɗum lorra mo rewali si wona mo seedike ngolɗo konngol bimana wondema ala reweteɗo e gonga si wona allah subhanahu wa ta'ala haray dakhala aljanna ɓe maki oɗo naata e aljanna ɗum noon haray neɗɗo musidɓe julɓe si allah subhanahu wa ta'ala arsikimo mayde makko nden tawa nde mo maya tawa ko ɗum ɗo sakkiti yaltude e konngol ngol o wowli haray ɓe maki oɗo ko neɗɗo jeeyeteɗo e yimɓe aljanna yo allah subhanahu wa ta'ala waɗu e maɓɓe ko wano noon kadi haray no jeeya e mandeji moƴƴanede e wonki sino sortade bani adam ɓe maki tuma tawde hara oɗo neɗɗo nde mo mayata bimana o lakke ka tinde no jeeya e mandeji moƴƴanede neɗɗo simo mayde kala tawa tinde nde hino tubba lakkere ɓe wi ɗum ɗo kadi koye jeeya ɗum e mandeji moƴƴuɗi ɗi fi maygol neɗɗo o kañum kadi
ko wano noon kadi an yakuna ala jabini irqun inda almawt suma o mayata tawa hino toon lakkere ka tinde makko lima rawahu abu burayda bun al-husayb radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mawtu almu'minu bi araqi aljabin ɓe maaki woɗo nanini rasul sallam hino maaka maygol gomɗinɗo bi irqi aljabin tawata tinde ɗen hino loppi lakkere haray no jeeya e mande moƴƴere rawahu ahmad ko wana noon kadi ɓe inni no jeeya e mandeji moƴƴanede ko wiyete mande naade en fellitata on ti kono e mande ko jeeya ko janguɓe ɓe taski e muɗum ɓe wi almawtu laylatul jum'a aw nahariha li qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma min muslimin yamutu yawma aljum'a aw laylatul jum'a illa waqahu llahu fitnata alqabr rawahu imam ahmad wa tirmizi قال الألباني الحديث بمجموع طرقه حسن أو صحيح konon kañum kadi ɓe wi wondema haray mayugol jemma juma o ma ɗum e nder ñalorma juma o sabu mako nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on mo yurmede allah woni e muɗum mo anduɗa o yewtata sona ko wahina e morde ka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o yewtata kadi e weleɗe makko o maaki wonali e julɗo o on mono maya o maya e nder jemma juma ma e nder ñalorma juma o si wona allah subhanahu wa ta'ala dandaymo lette kabru ko sifiɗen kon e kabru haray koko tawata janguɓe fof hino mooli ɗum ɗo anduɗo fi lette kabru fof suudu ndu ala finetre musidɓe julɓe suudu ndu mara salon suudu ndu tawata si tawi a wallinama ko antum waloto ko wonanma toon hande kadi ko gollunoɗa koko moƴƴima ko boni ko antuge ɗum ɗo wondi toon haray ka gay ka ɗo goto fof hino duwa wattande yila e ka ɗo ɗo on tigui hewtude ɗon hare no jeeya e mandeji kañum kadi e heɓugol ko wiyete alamat husnul khatima almawtu ghaziyan fi sabilillah neɗɗo si o maayi tawi himo tinnade nun e waɗugol ɓantugol lawol allah subhanahu wa ta'ala tagu li qawlihi ta'ala wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlih ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وقال صلى الله عليه وسلم من قتل في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في سبيل الله فهو شهيد رواه مسلم ko wana nun kadi musidɓe julɓe on neɗɗo mayiɗo e ɓantugol laawol e wonde nun e jihade e ɓantugol laawol dina allah subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala wi wata on cikkuɓe nde waraɓe ka laawol dina allah heɓe ɓantugol laawol dina allah wata on cikkuɓen ko mayɓe ɓen ko woni ko wurɓe ka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kadi hiɓe arsike hiɓe weltora kañum kadi ko allah subhanahu wa ta'ala okki ɓe ɓural makko hiɓe weltora e ɓen kañum kadi wondema ɓe heftaki e morde ɓawo maɓɓe wondema kulol ala e dow maɓɓe ɓe wona sunotoɓe kañum kadi hiɓe weltora nema jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e ɓural makko ngal o totti ngal o jippine maɓɓe wondema allah subhanahu wa ta'ala o yeɓatade joddi gomɗinɓe ɓen ɗum no yo allah waɗu en e ɓeɗo ko wano noon kadi nelaɗo sa sallam ɓe maki kala on waraɗo e fi ɓantugol laawol dina allah haray oɗo ko yanɗo shahid kala on waraɗo e laawol dina allah bimana oɗo kañum kadi haray ko yanɗo shahid yo allah hokku en ko wiyete ko yanugol e ngol ɗo laawol ko wano noon kañum kadi haray no jeeya e mandeji kañum kadi fahi husnul khatima o almawtu bida'il batn mayigol e probléme musu reedu nelaɗo sallah sallam ɓe maki li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam wa man mata fil batni fa huwa shahidun rawahu muslim on mayɗo woni ko sonnajo o maayi sabu jibingol himo wotinɗinno jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haray ko wonɗe yiwɗe ɗo de taw ko wonɗo taw ko julɗo ko wonɗo himo gomɗini allah subhanahu wa ta'ala hina yewtuɗiɗo goɗɗo sikka ɗiɗo wondema awa neɗɗo haysi tawi o gomɗinali haray ɗi alamaji ɗo hino wawi mo waɗande déjà taw haray heɓugol o alama ɗo taw yo heɓu taw go'o on taw yo heɓu husnul khatima e wowlugol la ilaha illallah ko si tawi on tino wowtuno wolde ngol konngol ko aduna ɗo haranasi probléme waɗi tum nanama wa la ilaha illallah tawata hakke yimɓe ngol konngol ɗo hande tawata weddituno koye maggol tawata sa nani goɗɗo ina la ilaha illallah ko ɓe arata ɓe lando ko honɗum waɗi ko honɗum e probléme heɓuɗa tawata ngol ɗo hanino ngol wonino e ɗengal julɗo ñallal ngal fof tawata ko ɓuuri e fandude heɓay ɗum ɗo laabi temedere
bimbi heɓe laabi temedere kikiɗe. Ndaren nelaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam mo Allah subhanahu wa ta'ala suɓi wi mara bakkatu ko woni ɓaawo mara bakkatu ko woni yeeso, ɓe wi ɓe insinotono e nder jonde wotere nokkugo sahabaɓe ni men kontanaynoɓe laabi 90 nokkugo ɓe wi ɓuri. haray fama baluna nahan ko onno enen alhaali meɗen hande enen tentini enen wurɓe ɗiɗo leyɗe Europe ɗo hande tawata kala ka yiltorɗa ko bone. Donc hara enen ɗo ɗen haani hebbinde ɗum ɗo, si ɓe feƴƴinoɓe waɗino ɗum 100 enen ɗen haani wadde ɗum 200, si ɓe waɗino ɗum 200 enen ɗen hato jini wadde ɗum ɓuri ɗum ɗo, no yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en. haray ko noon ɓe inni wo mawtul mar'a fi nifasiha bi sababi waladiha aw wa hiya hamilun bihi, wo ko wana noon kañum kadi sonnajo wonɗo e jibinde o feƴƴini e jibingol makko sabu maɗum sabu hara ko ko e teege o woni hayre o jinaka jibingol wonno kono hara ko sowi ɗo maayi ɗum ɗo kañum kadi wara ɗum ɗo kañum kadi no jeeya e mandeji wiyete ko e husnul khatima, moƴƴanede battani. ko wana noon kadi ɗo rawa imam ahmad an ubadata bun samit annahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbara ani suhada فذكر منهم والمرأة يقتلها ولدها جمعاء شهادة يجرها ولدها بشرره إلى الجنة. kono noon kañum kadi imam ahmad woni ko ɓe filli wondema ƴettama ibadatu bun samit annahu wondema maaki kanko wondema nabi sallam ɓe maaki wondema haray no jeeya yanɓe sahiduɓe ngo janti e maɓɓe on ɗon sonnajo mo woni sabu ɓiɗɗo muɗum bimana imo jibingol e muɗum haray o feƴƴini e muɗum kanko sonnajo o, ɓe wi oɗo ɓiɗɗo makko janggo yawmal qiyamati wonu yahi no pooɗamo naɓoramo naderamo ko aljanna. en toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala heɓuɓe tetiɓe ɓe ma feƴƴinɓe dow muɗum yo Allah subhanahu wa ta'ala hinno ɓe yaafo. haray hadise on imam cheikhna albani no sellinimo ka kitabul janaiz. ko wana noon kañum kadi no jeeya e yanuɓe wiyeteɓe yanuɓe e dow laawol moƴƴo ngol almawtu bil harak, on mayɗo e sumugol kañum kadi on mo yiite sunni ɗum ma sumi e nder suudu ma façon yiite ngel no sunnirimo o e haray oɗo kañum kadi no jeeya e konteteɓe ɓe mayɓe fi laawol din Allah ngol. haray ko wana noon kañum kadi on mayɗo e nawnare hinde wi'e ta'un nela sallam e makino fi mayre nawnare hino wi'e ta'un ɓe makino si on nani wondema nde nawnare ɗo hino e leydi tawi on ala e mayre wata on naatu ton, sinde ari on tawi ɗon e nder ndin leydi ɗon wata on dogu kadi yalton sabu goɗɗo wata dogude koddiro e Allah on. haray nde nawnare ɗo kadi si nde ɗo kadi woni ko sabu ko wari goɗɗo haray oɗo kañum kadi hino tanƴinana ko e jeeyaɗo e yimɓe yanɓe shahid. ko wana noon kañum kadi neɗɗo waraɗo sabu duñugol ga e dina makko kan, wallugol ga e dina makko kan, ma ɗum ga e jawdi makko ndi ma e ga e wonki makko kin, sabu mako nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid wa man qutila duna damihi fa huwa shahid, rawahu tirmizi. ko wana noon kañum kadi imam al-bukhari e imam muslim ɓe filli an abdullah ibn amr radiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man qutila duna malihi fa huwa shahid. maki nelaɗo sallallahu maki kala on waraɗo ga e jawdi makko ni mana himo wadde e difa ga e himo sottude fi wata fi duñugol ga e jawdi makko ndi o yangani ndi wondi halal jawdi makko o duñi fi wata o ndiɗo jaɓe o wara e muɗum haray oɗo kañum kadi ko yanɗo shahid. haray ko wana noon kañum kadi hino jeeya e mandeji husnul khatima almawtu ala amali salih li qawli sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhi llahi khutima lahu biha dakhala aljanna. haray no jeeya e mandeji kañum ko wiyete ko heɓugol battane moƴƴo golle e yani neɗɗo o gollude golle moƴƴe, sabu nelaɗo sallam ɓe maki kala on wiɗo la ilaha illallah tawi ko wolirgol konngol ko ɗaɓɓugol mbar jaari ka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o timminira sabu ɗeɗo golle ɗe o waɗi bimana gaynugol makko ɗeɗo golle o maayi e nder muɗum ɓe maki ko aljanna wodanimo e Allah hokku en. kala ko wana noon kadi wa man tasaddaqa bi sadaqatin khutima lahu biha dakhala aljanna, kala on ittuɗo sadaka e o sakki fi Allah o timminira e ɓawo on sadaka ɗon haray oɗo kañum kadi o naata e aljanna, rawahu imam ahmad wa sahahu cheikhna albani fi kitabil janaiz. haray ɗiɗo mandeji no heewi inni linta ɗiɗo ha honde tumam siɓe julɓe haray
en waway lintude seeɗa kono en wawata lintude fuu. kono haray mandeji ɗin en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan en e majji, si tawi en alano e majji yo Allah waɗan e majji, si ɗen e majji yo Allah ɓeydan en. haray wino wirno ɗen noon andugol taw ko wiyete husnul khatima. ɓaawo ɗum ɗon wino ɗen haray ɗen yewta misal ɓe Allah subhanahu wa ta'ala okki sifa ɗiɗo piiji yandi ko wiyete ko husnul khatima. haray ɗen aray ɓe worɓe moƴƴuɓe ɗo no jeeya e maɓɓe Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ustushida wa huwa yusalli salatu subh. sayyidina Umar ibn al-Khattab mo anduɗen kanko woni ɗiɗaɓo e lontiɓe ɓe ɓaawo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam feƴƴini sayyidina Abubakar lontike ko sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. hiɗen andi kanko wonno khalifatu thaniya, kanko wonno lontiɗo ɗiɗaɓo on ɓaawo sayyidina Abubakar. oɗo haray o warano tawi himo juulude julde subaka. Allah kadi waɗi tawi warɗo mo hina julɗo, hina wiyanɗo, hina sujjanɗo tinde mum ka Allah. ɓayi o ndaari o tawi ko o warimo o wi o yetti Allah tawde hina julɗo woni sabu makko. haray oɗo koye ɗum ɗo woni ko feƴƴini himo juulude ko ɗon oɗo mo gorko mo anduna ɗen jeeyaɗo e yimɓe bomɓe ɓe wi hay koye jeeyaɗo koye jif yimɓe ahlu kitab nanngale wolugol inde maɓɓe hiɗen anndi ko fewndi ko fewɗo ka leyɗe men ɗo. haray o tufunomo o feƴƴini kanko sayyidina Umar himo julde ka julde subaka himo julde subaka ɗon o tufa o feƴƴini. haray ɓeɗo no jeeya e mandeji e mise heɓuɓe ɗum ɗo ngal dokkallo e Allah subhanahu wa ta'ala okku en enen kadi sifa muɗum. si feƴƴi ɗon kañum kadi oɗo wiyeteɗo Abdullah ibn Idris o kañum kadi ɓayi o nawni hewti feƴƴingol makko ngol tawi himo jangude alquran, himo nawdude nawdande koye nder ɗum ɗon ɗeɗɗere mayde nden ari. ɓiɗɗo makko jiwo innanimo baba baben an, haray ko ɗum woni mayde nden ari on acca men woni seeɗon e oɗo aduna acco men oɗo aduna seeno ɗon ka wiyete lahara. kanko Abdullah ibn Idrisa o wi wo tawi nden jangande makko nde woni jippinde ɗon timmingol makko alquran on ko timmande guluuji 4 jippanɗe on wonno ko jippinde ɗo nde ñande. o wi ɓiɗɗo makko on haray ko sabu nde ñalande ɗo wonno ko mi waɗiri ɗum ɗo, haray hande kadi mi jippininde jippinande ɗo ko ɗum ɗo miɗo tañƴini miɗo ɓuuri e jortade ko Allah subhanahu wa ta'ala yurmolan. donc haray ɓeɗo ko yimɓe ardinannoɓe hoore mum ko moƴƴi. ko wana noon kañum kadi oɗo Amir ibn Abdullahi ibn Zubair kana ala firasil maut. oɗo kañum kadi Amir ibn Abdullahi ibn Zubair o kañum kadi o wonino hewtino e daɗɗude mayde. ta yimɓe makko ɓen hino moggo makko hiɓe wulla, hiɓe towna sawtoji maɓɓe, tawi himo gerda e mayde nden ari. neɓaale o nani noddinowo hino noddina, himo ina hayya ala salati hayya ala salah. tawi ko julde futuro ɓay o nani noddina ɗum no noddina, o wiyande woɓɓe makko ɓen o wi jogelan jungo joge juuɗe an ɗen jogelan. ɓe wi kon ɗum ila ayn ha honto noon konto fokkutoɗa an Amir o, konto fokkutoɗa? o wi wo ka julirde mi faala yowde. qalu wa anta ala hazil hal, honno wata ka yarde ka julirde hiɗa e o condition ɗo, hiɗa e o alhaali ɗo nawnare hande kadi fayda hewtima ko ɗeɗɗere mayde wonɗa e muɗum. tawi ɓen ko o wawi wolde ko o wi subhanallah a asma'u munadiya salat wala ujibu khuzu bi yadi. o wi enen hara mi nanay noddinanowo Allah on, noddinanowo julde e fiyo Allah noote on hino nodda mi ronka mo notade jogelan juuɗe ɗe naɓelan. wo worɓe ɗiɗo ƴetti mo sekki mo naɓi mo kana ɓori mo ka juulirde, ɓe darni mo hakkunde kamɓe worɓe ɓe ɗiɗo ɓe fuɗɗi juulude o juulide imam mo darde wotere ka ɗiɗaɓere o ka o sujji ɗon o feƴƴini ɗon. hara ɓeɗo fof ko heɓuɓe sifa ɗe ɗo misale moƴƴe. ko wano noon kañum kadi gorko mo Ashir mo anduɗen kañum kadi mayɗo e o zamanu mo neɓirali noon égyptien jo Cheikh Abdul Hamid Kishki da'iyan wa mujahiran bil haqqi famata wa huwa yusalli sunnata salatul jumaa. ko wano noon kadi Cheikh Abdul Hamid Kishki égyptien jo mo anduno ɗen nandiran ɗen hutubaji ɗo e cassette ji e vidéo ji e télévision ji fof hiɗen yeynomo. o kañum kadi Allah subhanahu wa ta'ala ƴettuto wonki makko kimɓe wi wondema harimo juulude sunna jumaa o e ñande juma o feƴƴini. ɓeɗo ɗum ɗo fof no wiye ko alamatu husnul khatima, ko mandeji e battane moƴƴe ni. ko wano noon kañum kadi al khalifatu rashid Umar ibn Abdul Aziz mata wa huwa yuraddidu qawluhu ta'ala tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard
wala fasadan wal aqibatu lilmuttaqin. oɗo manduɗen Umar bun Abdul Aziz arnoɗo e ɓaawo ɓeeɗa lontaɓe lontiɓe feƴƴunoɓe nde kanko zamanu makko o wari ɓe indi sino konteteno lontanɗo sino konteteno wiyetenoɗo jowa ɓo e ɓeeɗanayo ɓe nelal sa sallam accuno sino watteteno goɓɓe maɓɓe wiye ko ɓe jowo haray ko oɗo watteteno hakke ko nunɗuno fewno makko o Umar bun Abdul Aziz o kañum kadi wonki kin maynden aru yettutugol mo tawi himo fillinno oɗo aya ko Allah subhanahu wa ta'ala daluno tilka darul akhirah ɗe galle lahira ɗo naj'alu ha meɗen waɗana ɗe lillazina ɓen la yuriduna uluwan fil ardi ɓe fandaki tonitade ka leydi ɗo ɓe wala fasadan wona bone wal aqibatu lilmuttaqin ani battane moƴƴe ɗen ko waɗani ko huloɓe Allah ɓen tahimo janga o aya mo fillinno ha won kiki jetta ko wana noon kañum kadi cheikhna ibnu taymiya mata wa huwa yuraddidu qawluhu ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. o kañum kadi o ibnu taymiya o feƴƴin kanko tawi mo fillito o aya ɗo ko wiyeɗo Allah subhanahu wa ta'ala daali innal wondema ɓe huloɓe Allah ɗo ɓe woni e aljannaji kañum e canɗi e nokku ka jooɗorɗe gongaje ka nokku lanɗo hattanɗo o ɗum woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tawi kan kadi mo fillinno e oɗo aya ha Allah subhanahu wa ta'ala ƴettitimo haray ɓeɗo ko mise yoga e miseɗi ƴettuɗen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala okki battane moƴƴe ɓay ko wonɗen yewtude haray mawdu meɗen ko fi battane moƴƴe haray ka arugol ka darni e toɓɓere meɗen nden toɓɓere sakkitorde nden ko ɗum woni alwasailu allati ja'alaha Allahu sababan fi husnil khatima ko honɗum e sababuji ko honɗum e laawi noon neɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala wallirta neɗɗo ɗi wona sabu ha o heɓa e battane moƴƴe haray ɗen hani andugol ɗiɗo toroɗen Allah kadi yo wawnu e ñinndugol ɗiɗo haray ko ɗum ɗo woni nde toɓɓere woni sakkitorde e yewtere meɗen nden e o mawdu meɗen ɗo inchallah ɓe wi haray no jeeya e muɗum wa fin nihaya haray ka lannode yewtere meɗen nden koye ɗiɗo wasailji wonɗe lannitorde yewtere meɗen nden wondema haray ko adi kon fiyo neɗɗo heɓu ko wiyete ko husnul khatima haray no jeeya e muɗum taqu wallahi fi sirri wal alan hulugol Allah subhanahu wa ta'ala gundo e kene wattamassuku bima jaa bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa sabilun najat qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun haray ɗum ɗo ko arande e ko wallata neɗɗo o fiyo heɓu ko wiyete ko husnul khatima bimana moƴƴe battane moƴƴo ko hulugol Allah subhanahu wa ta'ala gundo e kene e jogitagol ko nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam addani en ko ɗum woni ka sunna makko haray ko ɗum woni laawol kisal ko ɗum woni laawol malal jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o daali o noddi en enen gomɗinɓe ɓe o wi ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ko onon yo gomɗinɓe hule Allah subhanahu wa ta'ala no haniri hulirede noon ɗum noon wata on maayude aron ka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala si wona hara ko on jebbilaniɓe mo ɗum ɗo haray woni goo e ko woni wasail ko wallata neɗɗo fiyo heɓu husnul khatima yo Allah hokku en si ɗum ɗon feƴƴi wa an yahdura al abdu ashadda al hazar fa inna al kaba'ira mubiqatun wa inna saghairu ma al israr tatahawwalu ila kaba'irin wa kasratu saghairi ma adami tawba wal istigrar ma adamu al istigrar ranun ala al qalb haray ko wana non kadi kañum kadi neɗɗo o hula o pottito nde jiyaɗo hulata o pottito ko wiyete ko bakkatuji mawɗi ɗi wonɗi tawɗi ko ɗi woni ko halkay ɗum bani adam ɗi tawata nelaɗo sallallahu alaihi sifanike e muɗum no jeeya e majji shirkangol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no jeeya e majji arugol bile no jeeya e mum dogugol ñande hare no jeeya e muɗum tukkugol sonnajo no jeeya e muɗum ko wiyete ko ashirku billahi ko nanditete muɗum hiɗen andi ɗi no ɓe yewtiri en ɗi noon haray neɗɗo o woɗɗito e ɗiɗo ko wana noon kañum kadi o woɗɗito tosoki wiyete bakkatuji tosoki ɗi haray ko ɓuri bonde e ko neɗɗo faggitoto fuu ko faggitagol bonehum o wiya kunɗo ko bonehum tosokun o hittina noon kadi o jokkidira e waɗugol koye tosokoy
ɓe wi wala tahqiranna min aldunubi sahiratan fa inna aljibala min alhasa wo wata yawito bakka to he tosokoye wiya koyɗo ko tosokoye ni wo ya andu pelle ɗe ko ɗe mawni ko e hoore kaaƴo tosokoye moɓodiri ha woni pelle a bakka tu kañum kadi siku woni bakka tun tosokun jango kadi woni tosokun faɓɓi jango kadi tosokun aroy jango ata woni no fello bakkatuji ko ɗum waɗi kamɓe yimɓe moƴƴuɓe ɓe yiyayno kamɓe bakka tun tosokun si ɓe waɗino ɓe yiyeno ɗum kamɓe ko fello bakkatuji ɓe kontayno ɗum ɗon amma no neɗɗo o e o zaman ɗo hande si a waɗi bakka tun tosokun ɓe innama a kun ɗo Allah yafoto Allah ko ghafurur rahim kono no wata o yejjuto kadi dey ko shadidul iqab ko sattuɗo lette kadi o wiile kadi ko waɗɗen kon fuu addoyte sina tawata o yafanino ko en gaaɗe aɗo ɗum ɗon hewtede toon ɗum ɗon hara yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu e wawgol pottitade jani o e to soki o qala sallallahu alayhi wa sallam iyyakum wa muhaqqirati dhunub nela sa sallam ɓe maki mi haɗi on e yawitagol bakkatuji taw yawito bakkatuji ɗin koɗi ɗuuɗi o koɗi fanɗi o ma koɗi janɗi o taw yawito ande bakkatun tosokun hino wona bakkatuji mawgi kañum kadi ko wana noon kañum kadi musidɓe julɓe ko jeeyat ko wallata kañum kadi neɗɗo fi heɓugol battane moƴƴe ko almudawamatu ala zicrillah faman dawama ala zicrillah wa khutima bihi jami'a amali wa kana ahlan mimman yaqulu la ilaha wa kana ahlan mimman ya fe musidɓe julɓe wa kana ahlan mimman yaqulu min ad-dunya la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah wo ko wana noon kañum kadi oɗo julɗo oɗo no jeeya ko wallata kadi fi heɓugol wasailu golle moƴƴe ɗe duumagol e jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala duumagol e jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo so duumike ɗum ɗo ha Allah subhanahu wa ta'ala yettitimo e dow muɗum tawi o jeeyama e on mo konngol mum landiro e wigol la ilaha illallah nde o ƴettitete hare oɗo kañum kadi nela sallallahu alaihi wasallam weltinirimo natugol aljanna hare ko bisharatu nabi sallallahu alaihi wasallam haythu qala man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna kala on mo sakkitorde konngol mum woni la ilaha illallah ɓe maaki hare ko aljanna woni geɓal makko ko wana noon kadi fillike oɗo warawa sa'ad bun mansur عن الحسن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل قال أن تموت يوم تموت ولسانك رطب من ذكر الله oɗo sahabajo tedduɗo wi o ƴettama e hasan ƴettama e nelaɗo kadi sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki o landi woko hongol e konguɗi ɗin ɓuuri moƴƴude nelaɗo sallallahu sallam ko ɗum e golle ɗe ɓuuri moƴƴude ɓe maaki ko ɓuuri moƴƴude e neɗɗo fof ko ñande o mayata tawa ɗengal makko ngal hino ɓuuɓiri jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala ɓe maaki hara ɗum ɗo koye jeeya ɗum e konguɗi moƴƴi no jeeya ɗum e battane moƴƴe ɗe koye jeeya ɗum e golle moƴƴe ɗe wona e ɗe sabu ha neɗɗo heɓa ko wiyete ko husnul khatima yo Allah okku en ɗum kañum kadi haray ɗiɗo wonno ɗi andintinɗen kadi e wasailiji e ko wona e ɗiɗo haray ko ɓuri mawnude e majji kon koyo neɗɗo yo Allah subhanahu wa ta'ala arsukumo wiwde la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko adi o ƴettitede sabu noon si ɗum ɗo woni sakkitade konngol neɗɗo o ɗo e o mayde ɗo e wonkikin sortade haray ka sellingol maako nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki haray ko yimɓe aljanna ɗum noon allahumma ij'alna min ahli janna allahumma ij'al khayra a'malina khawatima wa khayra ayyamina yawma nalqaka haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu ko ɓuri moƴƴude e golle meɗen kon o waɗa ɗum hara ko sakkitorde muɗum ɗen tawa ko timmode moƴƴere e ñalaɗe men ɓurɗe moƴƴude hara ko ñalade nde hawɗen makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon haray musidɓe julɓe ko ɗum ɗo wonno ko Allah subhanahu wa ta'ala arsike en e oɗo mawdu meɗen haray meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala si woni ga ko nanɗon ko faami yo taw hara ko anni e laaɓo ɗo woni ko yewtira si woni ga ko famaki ma ko faljere muɗum ɗum haray ko immorde amin e sheytan haray ɗum no wata Allah subhanahu wa ta'ala nangitiran e muɗum hina fani aɗum mi fandino ko mi fandino ko ha faamon ha wawon naftorde kono haray faale on hino ɓuri ko woni yaltude ka ɗengal kon
yiɗa ngol ɗon moƴƴere nde mi faala yewde nden hino ɓuri komin komini yewtude kon angal laaɓode ɗengal ngal e angal wawgol yewtugol ɗon no faamiron kono ɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala ɓeɗo kum faamu ɗum ko yo Allah subhanahu wa ta'ala nafiron e muɗum hara eɗen sakkitora yewtere meɗen nden ɓeɗo ɓe nelal sallallahu alaihi wasallam sifani en hadis mo imam muslim o filli ka deftere makko sellude annahu qala nelal sallallahu alaihi wasallam nyande go ɓe landino ɓe maaki man ma ta'uduna ash-shahida fiikum ɓe maaki ene onon ko homɓe on ɗon kontuɗon yanuɓe shahide ka moɗon ɓay ɓe wi'i nelal sallallahu ɓe landi ɓe tum ɓe landi sahaba ɓe qalu ya rasulallah man qutila fi sabilillah ɓe wi kamɓe de ko ɓe andi ko wiyete yanɗo ko wiyete heɓuɗo ko wiyete shahid ko wiyete heɓuɗo seedanede ko Allah subhanahu wa ta'ala bimana yanɗo shahid ɓe maki ko on waraɗo e lawol dina Allah qala inna shahida ummati idan la qalil ɓe maki si tawi ko ɓeɗo toon ɓe anduɗon ko wiyete ko yanɓe shahid haray ɓe fanɗi kono tumane rasul sallam ɓe landiti galu man hum ya rasulallah ne rasul ɓenni nelaɗo jeyno awa yeeti men ko homɓe woni yanɓe shahid ɓen sitayna menen ko oɗo tumen sikkuno ko oɗo tu wonɗo yanɗo shahid yowɗo haɓidoyi e kefeero tawi ko saabu ha konngol Allah ngol ɓanto konngol kefeero ngol wonta ley tawi na oɗo toon yanɗo shahid sifani men ko homɓe kadi donc haray ne rasul sallam sifani ɓe nde ɗo yewtere ɓe maaki man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid kala on waraɗo fi ɓantugol fi piir mo jiwnande piirgol e fi lawol Allah ngol haray ko yanɗo shahid wa man mata fi sabilillahi fa huwa shahid on mo maayi kadi e laawol Allah bi mana wiyete laawol Allah neɗɗo hino yaltino ye ɗaɓɓere gandal maayi no yaltino ɗaɓɓude ko nafa ko yani jawdi e hoore halal ɗum ɗo fof ko fi sabilillahi wiyete o maayi e nder mum haray oɗo kañum kadi ko jeeyaɗo yanɗo shahid wa man mata fi ta'un fa huwa shahid ɓe maaki on mayiɗo kañum kadi e nde ɗo nawnare wiyetede ta'un haray on kañum kadi ko yanɗo shahid ɓe maaki wa man mata fil batni fa huwa shahid on mayiɗo kañum kadi e probléme reedu muusu reedu maɗum sonnajo mo jibinde o maayi e muɗum haray on kañum kadi ko yanɗo shahid ɓe maaki wal ghariqu shahid on neɗɗo kañum kadi e sumuɗo e ma ɗum yooliɗo haray ɓeɗo kañum kadi ko yanɗo shahid wa minha al mawtu bi sababil hadm ɓe maaki no e jeeya mum kañum kadi on mayiɗo sabu unade maɗum gimbal ono gimbal uno e makko o maaya oɗo kañum kadi no jeeya e yanɗo shahid lima rawahu al-Bukhari wa Muslim sabu ko imam Bukhari Muslim en ko yaltini yewtere nde en torki Allah subhanahu wa ta'ala si tawi haray woodi ko moƴƴe muɗum Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en si woodi ko falde muɗum Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en wa nas'aluka Allah subhanahu wa ta'ala ya man la tarahu al-uyun ammo tawata gite yaali ɗum wala yasifuhu al-wasifuna wa wali sifade ma sifotoɓe wala tukhalituhu dhununu jillodira e makko ko wiyete majje feetere wala tughayyiru alhawadith waylatama yani alhali fus waylata jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wala yakhsha ad-dawa'ir wa ya'lamu mathaqilu al-jibal wa makailu al-bihar kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala himo andi ko teddi e pelle ɗen kon e ko pesata kon baharuji ɗin wa adadu qatari al-amtar himo andi kañum kadi embere cinde ndiyan ko saƴata kon wa adadu waraqil ashjar kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala himo andi embere kaaki ɗin fof no ɗi foti wa adadu ma azlama alayhi al-layl mo andi kadi ko embere ko nibbiti kon e dow mum jemma wa ashraqa alayhi an-nahar e ko jalbe dow mum ko nyalorma ya man la tuwari minhu sama'un samaa ummu kammugo wa wali wirnde ɗum haɗi yango e kammu wala ardun arda wana leydi ko woni ko wirnata mo o yiwgol ndiya leydi wala baharum ma fi qa'ri wana baharu on kañum kadi ko woni ley makko woni ko renta wala jabalun ma fi wa'ri wana fello woni kadi ko woni dow maggo ma ko woni sengol e maggo woni ko kanko anda ɗum noon himo andi piiji ɗin fof nas'aluka allahumma ya subhanahu wa ta'ala ya man la ya man biyadihi kulli khairin ya rahmanu dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir nas'aluka allahumma بعزتك ونور وجهك الكريم الذي نورت به الدنيا والآخرة أن تعزنا في الدنيا وأن ترزقنا حسن الخاتمة وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لا والكسل